Koṃle joñjoñ ta kiiō nōbar kaebuñ nejin ḷein. Koṃle joñjoñ ta kiiō nōbar kaebuñ nejin ḷein. A jidiñ etalle ṃan eo etaḷọk tọ eo a tọ e jidiñ etoḷọk ejab likḷọk jeidaam epeeb. Ṃaak kabwij lañlañ in ñe eṃ nan kọdọ, nan kọdọ, nan kọdọ, nan kọdọ jotwōj. Nan kọdọ, nan kọdọ jotakḷọk. A buñuto an eṃṃa kōrā tōppa taitōḷ e jijet liej. A inene jeplik tuwōj. A koṃeḷ en lale tok ḷeo bwe en dekake di nim jab euttak in im kato jādān nennene koṃḷọk rej ḷọk koṃ rej im raan ke, raan ke, āinwōt men ṇe mejān raan ke ilo waini. Raan ke waini pinnin ta ṇe aṃḷeḷap bwiroro pinnin jikajekjeki, jenoan jikajekjeki in kijeḷā etmur. Ennọ men in iṃōttan ḷọk wōt emeḷañ irkwōle, 100 tok eañ, 100 tok rōk, 100 ṃani raitilie, rekaitilie eole. Ak kōṃ kar jāle illik ejāl im moto me eljā nam kar kiki mejle buñ iliṇṇo. Ṃōj jet āne kain āne letak eañ tak letak rōk tak juon im ej lōb tak wōt murmur iar itōrwa kwōlo eañ a kwōlo rōk a jepḷā tak a men ruo eo jokor ino ko jokor jokor ṇo ko pikpik kālọk eutiej jān likin kappān liki jerak ilo ṇa kōrā ini. Wa ṃōj naaj wa bōj im jerak epeḷḷọk wōjḷā dook tion im to in. Ālipopoṇḷọk wōj idik ḷọk ṃōт ikajjien kōḷ. Kwōjerak jān wōt emejān kabbweḷọk ñan lọle, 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 lọlur. Kōtaan 8 im 8. Lọle, lọle, erọl wa in kiiō im tōrak eañ. Lọle, lọlur eḷañ in im jeje, tak eañ jeje, tak rōk koṃ ro eḷọk ut rōk eañ. Emurmur iar ḷōmade in jepḷaak im wārik eañ lọyur iolik in naṃ im ḷọk ej, ej jikrōk ṃaan wa in, āne pikar ej, a tutu elōñ ilōṃṃan, tutu ej wōt lọbwij kōṃro, litabwi ta eo, litabwi ta in im jikrōk in, pọn in ej in tok ṃae jiṃ in detal tōl eañ, ejepḷā tak eañ, ejepḷā tak rōk, ejepḷā tak jān bwik ie, bwik najen ḷe kiiō wa, a kiiō, kiiō wa in ḷe kwōlej. Ej wetak wōt iar tak, bwijin mañ ṇe ibukwan joḷọk, ikar mej wōt ḷe kwōlej, eipin ḷe in im ṇọk elaḷ, ke juon ibōk ke. Iọkwe koṃ otemjej. Bar juon alen Alele program eo an mejatoto im jān ḷeoretok mejatoto in kiiō. Program in ekōṇaan rōjañ jabdewōt armej ikijjien aolepen ṃakūtkūt kein wōj rej waḷọk ijin. Āinwōt ke koṃ kōṇaan roñ im ekkā rej waḷọk ikijjien jabōn kōnnaan, bwebwenato ko, ak jabdewōt naan ko kajjitōk kaki ñan program in. Im elōñ eṃṃakūt ko koṃ naaj loi ijellọkin kein ko im rej pād iuṃwin tōl im oṇaake an Robert Reimers Enterprises, eo im ej kōṃakūtkūt aolepen eṃṃakūt kein an Alele program eo an mejatoto ilo wōt iaḷ in Jake Jebōl eo. Bar juon alen eñin Alele TV program ioon mejatoto. Enaaj jikrōk tok mejatoto in kiiō ñan an karuwainene tok koṃ otemjej jabdewōt ro rej pād ippān program in ilo peḷaakin TUT in kab Laura. Ṃoktata jekōṇaan lewōj naan in iọkwe im karuwainene koṃ im kōmeḷeḷeik koṃ ia in program in ej ṃakūtkūt ie kiiō. Ijin koṃij reiṃaantak im lo ri kōmeḷeḷe in ami ie ilo jọteen rainin ej ilo bukwōn in Laura ak jikin kallibwien ilo Laura me an ri Jeina raṇ im kab ri Teiwañ raṇ me ekkā ad wōj roñjake. Āinwōt ami reiliktak im lo bwijin to ko wōj rej eddek ije ak ilo peḷaakin jikin kallibwe etal im eitan tōpar lik elōñ men ko koṃ ban loi ilo jọteen rainin āinwōt wōtmeḷañ im kiuri im men ko jej ḷọk wōt. Bōtaab jebroṃōj bwe koṃwin kar loi baj peḷaakin jikin kallibwe eṃṃan ṃōn in kab wāmourur in. Ekwe eñin ijo program in enaaj kōtkōt ie in im bōk koṃ, kōṃakūtkūt koṃ ilo jabdewōt peḷaakin ko ekkar bwe en tōpari ilo jọteen rainin. Kiiō ñan bwilik ṃaan program in adwōj ilo jọteen rainin, jenaaj kajjioñ ṃōk bōklikḷọk kōjwōj ñan iien eo Festival of Art eo ilo kar Australia im bōktok jeran ikkure eo kar jān Nauru me rekar ilọk ñan festival eo ñan aer kwaḷọk jet iaan ikkure ko aer ak ṃakūtkūt ko aer. Im enaaj eñin men eo ej bwilik ṃaan program in adwōj ilo jọteen in rainin. Jouj im lale ṃōk. Jej kiiō bōk iien in im leḷọk naan in kaṃṃoolol ñan jar eo ri Nauru ro me jekar lo eṃṃakūt eo aer ṃoktata im ekar bwilik ṃaan program in. Im jenaaj wōnṃaanḷọk wōt kiiō ilo program in ad. Ṃokta ikōṇaan kōmeḷeḷeik koṃ ke ejja area eo wōt in, im ilo ami reiṃaantak koṃ naaj lo jet ekpā ijin rej ettoto, ekwe ekpā kein an likao ro rej jerbal ijin. Ijin ewōr bōle 55 jiṃa likao rej jerbal ijin. Ekwe kiiō jenaaj bōktok iuṃwin title in, pitōk pein bubu im jiṃṃa ak kōjepḷaak awa in adwōj ñan collection ko ekkar ad loi jān collection eo an Joachim deBrum. Im ilo jọteen in rainin, pija eo jej pojak in loe, im koṃij reiṃaanej im lo kiiō iuō jālleplep iṃaan mejami, ej pija in ruo Jiroñ in Mājej, im kōṃṃane pija in ilo aelōñ in Likiep ilo 1910 iiō. Liṃa raṇe koṃij reiṃaanej im lo er, lien eo Tuanmiiñ ej Martha Inōk jān Mājej, im lien eo Tuanbwijmaroñ ej Neijọọt Poene, ejja jān Mājej wōt, im ijeṇe erro ej pija ie ilo aelōñ in Likiep. Liṃa rein rekar itok ñan Likiep im jerbal ippān abkaj ro im joḷọk enañin aolepen iien mour ko aerro ṇa ioon aelōñ in Likiep. Bōtaab kōrā in Mājej men rein. Ke koṃij lo erro ṇa ijeṇe, erro ej ekkaṇak style in etto ko ad. Im men eo eaorōk in kiiō bwe kōj jen baj liñōri im lali style ko an jinedep men ilo raan ko ṃokta, ewāween. Ḷōmṇak eṃōk ñan an pen pukoti im jibadeki. Ejjeḷọk tala eṇ ejako, ak erroḷọk nuknuk kaki im jijet jeṇe, koṃij baj reiṃaanej wōt im lo aerro lukkuun karbōb im aiboojoj. Kar style ko adeañ kaṇe me eṃōj adeañ joḷọk im ilọk jāni. Im enaaj kar ejjeḷọk adeañ expenses im jabdewōt, baj piliktok wōt jān raan bōbkā, ej ṃōj in ak iiaki, im ej nuknuk an eṃṃaan im kōrā, jaki, wūjḷā in wa ko im aolep men otemjej rej waḷọk jān men kaṇe. Ekwe liṃa raṇe, Erro kar kōṃṃane ilo 1910, eṃōj an buñleplep aelōñ kein kōn meram im eṃōj ad wōj ekkaṇak nuknuk, ak rekar baj kajjioñ lale ilo aer bōktok style ko ad, ewi jekjekin ad wōj mour kab ḷōmṇak kaki. Liṃarain, eḷaññe koṃ kōṇaan bōki meḷeḷe ko reḷapḷọk ikijjierro, ekwe ṃaata ejjeḷọk nejin, ak eḷaññe lie ṇe juon, ekwe elōñ ro nejin rej pād ippān rainin ioon Mājro kab Arṇo in. Im juon iaer Tarwōj ak juon epād ilo California, Ḷaien, eo me jej jab ruwamāejet kake. Im eḷaññe koṃ kōṇaan bōki meḷeḷe ko reḷapḷọk ikijjien mour an kōrā rein nukud wōj, ekwe jouj im tōl ḷōṃarain jiṃor ñan ami bōki meḷeḷe ko reḷapḷọk. Eḷaññe kwōj jab, ekwe itok ñan Alele, bwe Alele en kōmeḷeḷeik eok joñan wōt aṃ maroñ. Ekwe kiiō jenaaj door pija in, im jenaaj eṃṃakūt. Im kiiō jej itok bwe jen wōnṃaanḷọk wōt ilo program in im kiiō jenaaj bōktok ri Pohnpei ro rekar ḷeoretok Ṃajeḷ in ilo iiō ko rej ilọk, kab ikkure ko raar kōṃṃani ilo Rita, ejja ilo tōre kaṇe wōt. Jouj im lale ṃōk. Ilo iien in kiiō jej bōk iien in im leḷọk naan in kaṃṃoolol ñan jar in Pohnpei eo im kōṃṃane juon kajjiṃwe jidikdik ke ijo raar jillọk im kōṃṃane ikkure eo aer ej ilo ṃōn jar eṇ ilo Wūlka. Iuṃwin tōl im oṇaake an Reverend Alik kab Reverend Rufus. Aolep likao rein likao in ṃakil jimettan ri Ṃajeḷ. Āinwōt ke elōñ nukierro ilo Ṃajeḷ in. Im eñṇe kar ikkure eo aer, im jej leḷọk ad naan in kaṃṃoolol er. Ak ilo iien in jenaaj eṃṃakūt jān er im bōktok Marshall Islands High School kab nuuj ko rej peḷḷọk ie raan otemjej. Jouj im roñjake ṃōk nuuj in Mājro in jān Marshall Islands High School. Iọkwe koṃ otemjej ro im rej roñjake Alele program ilo jọteen in rainin. Ilo iien in, kōm ar itok bwe kōmin maroñ in kōṃṃani jidik report ikijjien ledik rein ruo im raar itok ñan Ṃajeḷ in. Ej eta ledik rein? Nina Hellman im Mary McBride. Erro ar itok bwe ren maroñ in katakin aolep rijikuuḷ ro otemjej ilo Ṃajeḷ in. Im ilo iien in kōmro ḷadik in ṃōtta juon itok bwe kōmro en maroñ in kwaḷọk kadkadin ledik rein im raar itok ñan aelōñ kein ad. Eta ledik rein? Eṃōj aō bar ba ak inaaj leḷọk iien in kiiō ñan Rodney Keju bwe en wōnṃaanḷọk wōt im kōmeḷeḷeiki. Ledik eo kiiō ṃōtta kwaḷọk ikijjien jiroñ rein im raar itok jān NYU ak New York University ñan aerro kōṃṃane jet ekkatak ko ikijjien speech im raar lotok kōm ilo Marshall Islands High School. Āinwōt ba rijikuuḷ ro rej ekkatak kōn speech class eo ilo Marshall Islands High School. Erro kar kōṃṃane jet activity ko ñan kōṃṃan bwe rijikuuḷ ro ren jeḷā kilen kōnnaan eḷaññe jenaaj ba kōn kōnnaan iṃaan public speech. Ejjab Marshall Islands High School wōt erro kar bar kōṃṃan aerro program ie, ak erro ar bar ilọk ñan elementary ko ipeḷaakin Mājro in im barāinwōt high school ko, Assumption High School im high school ko jet. Ledik rein raar pād ioon Mājro in 2 wiik aetokar aer. Im erro kar kanooj in itok limoerro, katakin rijikuuḷ ro barāinwōt. Aolep raan kōmij kōṃṃan jet ami ikkure ak activity ikijjien speech. Im ekar kanooj in itok limo ilo class in. Im jekōṇaan leḷọk ad naan in kaṃṃoolol Mary kab Lina kōn wōt aerro kar pād im joḷọk iien ko aerro ñan aer katakin rijikuuḷ ro ilo Marshall Islands High School ilo aer class in speech eo. Rein raar itok jān jikuuḷ in im ba kake ej NYU ak New York University ñan aerro kōṃṃane class in speech ko ipeḷaakin Mājro in. Im unin aerro itok, rej itok ñan aer kōṃṃane jet activity ko ikijjien speech. Men in wōt, kōm kōṇaan leḷọk am naan in kaṃṃoolol staff kab management eo an Alele program kōn wōt aer kar letok jidik iien ñan am pād ilo program in aer im kwaḷọk ikijjien ṃakūtkūt ko an ilo campus. Ṃae wiik in laḷ ñe enaaj eṃṃan jabdewōt, speech class eo an Marshall Islands High School enaaj barāinwōt kobatok ippān Alele program ilo MBC station. Men in wōt, koṃ kanooj in eṃṃool. Eoon ṇe kar nuuj ko jān Marshall Islands High School ko im raar likḷọki ñan kōjwōj. Jej leḷọk kaṃṃoolol ālikin adwōj roñjake nuuj kabwilōñlōñ ko. Im ilo iien in, program in enaaj bar bōk eok ñan meḷan eo an Australia, ejja ilo iien eo rekar kōṃṃane Festival of Art eo ijeṇ. Im kiiō, jenaaj leḷọk mejatoto in ṃōk ñan jar eo jān Tuvalu ñan aer kwaḷọk ikkure ko aer. Jouj im lale ṃōk. Jenaaj eṃṃakūt kiiō jān ikkure in an ri Tuvalu rein ilo kar Festival of Art eo. Im āinwōt ad wōj jiṃor jeḷā, ewōr jet scientist ro raar itok, jar eo rej ba archaeologist ro, bwe ren katak ilo aer kibwij meḷan aelōñ kein kōn wāween kar mour ijekein taujin iiō ko remootḷọk. Im ijin kiiō ij jutak ilowaan ej ilowaan jikin jerbal kein an jar in. Im rej kibwiji ñan ad kajjioñ naaj bōktok jijdik meḷeḷe ko ikijjien wāween an kar eddek lōñtak aelōñ kein ad jān taujin iiō remootḷọk. Ijoke ṃokta jān ad wōj naaj itok ñan ad wōj roñjake meḷeḷe kein wōj, ikōṇaan bōk iien in kiiō im leḷọk kaṃṃoolol ñan opiij eo an Chief Secretary kab kien eo ad im ra eo an Maita ro im raar jutak ilikin program in jerbal in im bōktok ri mālōtlōt rein bwe ren maroñ jerbal im kwaḷọki ta kein wōj kar bwinnid bwe jen maroñ meḷeḷe kaki. Ijin ij jutak ie ilowaan roñ ke, ṃōttan roñ ke rej kibwiji ilo Laura e. Im inaaj kajjioñ bōktok kōjwōj ñan meḷeḷe kein me eṃōj aer tōprak jān scientist rein ikijjien roñ in koṃij reilaḷtak im loe. Im bwidej ke remouj ilōñ, ekkar ñan ri mālōtlōt rein rej ba bwe bwidej ke rekar itok kiiō ilo tōre eo armej raar kōṃṃan iaḷ kein ijin ioon Aijet. Emaroñ 8 iiō remootḷọk jān kiiō ak 15. Im wanlaḷtak wōt ñan ije koṃij jino ilo kilmeej ie. Ije ekadik kabwilōñlōñ kōnke armej raar jino mour jān ijekā bwidej ke rekilmeej rej pād ie im wanlōñtak. Im men in kaṃool eo ej alikkar jenkwan men ke kupiji er ilo bwidej ke me rej pād jet ak jet ne iuṃwin bwidej. Im inaaj kajjioñ ṃōk kiiō bwe jen lale wāween an kar armej mour ijekein ijoko ijoko. Kiiō ijin ilo men in koṃ naaj lo jenkwan kijeek bajjek im ibwinene in kar dekā im men ko kijeek ko rekar kōṃṃani kab men ko rekōn mouri ilo raan ko bukwi bukwi iiō remootḷọk im taujin iiō remootḷọk. Ilo tōre kein jej tōmak ke kar ṃōñā ko de kein ilo aelōñ in Ṃajeḷ in ñe baj Mājro in, kōnke ejjañin kar kanooj lōñ kein ni im bōb im mā, ak ni rekōn petok jān aelōñ kaṇe elōñ kein ni e āinwōt Pilipin im aelōñ kaṇe, aelōñ in rak kaṇe. Bōtaab armej rekar mour ijekein jān ṃoktaḷọk taujin iiō. Ekkar ñan jeḷā ṇe an scientist rein ke rej katakin kōj kab lale, rej ba jān jinoin bwidej kilmeej im wanlōñtak ñan ije emootḷọk 2000 iiō im men ātkein. In kar an armej pād ioon Mājro in, ijin jej ba Laura. Im ijekā ilōñ me jej lo an nañin ṃōñā ke kijeer ej ijo ej itok kopij ke jān upaaj im uṃ ko aer. Ewōr jet jikin jenaaj lo jenkwan uṃ ko rej alikkar kōn bwidej ko. Bwidej in uṃ ko kab bwidej in lukkuun bokwe. Ak eḷaññe ijin me jaar bōk men kein waanjoñak kein ie, ekwe rej itok jān ijekā ijo ilo bwidej jabō eo me eḷap an kilmeej. Ṃōttan bwidej e kōnke ije elōñ menọknọk ilo ioon Aijet rekar erom bwidej im rej jino kilmeej. Unin an kilmeej e, ak kar aelōñ kein ke aelōñ bok, men eo kobban de bok. Im jekar jino jeḷā āinwōt aer bar kōmeḷeḷeiki ke unin an wōr bwidej kilmeej, elōñ men ko rekar kōtḷọk im erom bwidej im rekilmeej. Ak kabwilōñlōñ eo in im bwilōñ eo ad wōj kōn an lōñ iiō ko remootḷọk, 2000 jiṃa iiō armej rekar jino pād ioon Mājro in. Im ekkar ñan ri mālōtlōt rein rej kaalikkar ke ilo jerbal in aer, eṃōj aer tōpar jet meḷeḷe ko rej bōki jān iuṃwin bwidej. Im ije koṃij reitok im lo bwidej kilmeej ie ijo ijo. Ekwe kar uṃ eo e raar katak kake laḷḷọk bwe ije ekabokbok laḷ, ejjañin kar bōlen wōr armej ijekein iien kein. Ak jinoin an wōr armej ijekā, ije ej jino wōr bwidej kilmeej e im wanlōñtak ñan ioon Aijet. Ekkar ñan aer katak kake, emaroñ mootḷọk 1000 iiō jān jinoin an kar wōr armej ilo Mājro in. Im kiiō men eo eaorōk in ilo aer kar kibwij uṃ in bwe men in ej an nañin uṃ ijo ijo. Koṃij lo bwidej kilmeej im eṃṃan jab an tok jojotok kar uṃ eo in lowaan uṃ eo. Im raar kūpiji im kwaḷọk bwidej kein jān lowaan kab kūbween uṃ kein. Kūbween uṃ ko an rūtto ro. Ke rekar kōṃṃane uṃ e, elōñ iier ṃootḷọk rekar kōṃṃane ṇa ioon aejet. Ak kōn an eddek lōñtak aelōñ kein, epen jakem, eñe koṃij lo ṇa ilaḷ. Innām, er ko ej kūbween uṃ ko aer ak kūbween upaaj ko. Men ke kar dekā ak rekar mat im pidodoḷọk jidik im kā āinwōt ilo uṃ kaṇe koṃij lo rainin. Ekwe er ko men ko rej katak kaki kōm, kiiō men ko raorōk kein me rej bōki jān je ilo bwidej in laḷtata. Bwe ren katak kaki, bwe ren maroñ meḷeḷe, scientist ro, jete iiō armej ekar jino pād ioon Mājro in tok ñan rainin. Ñe ejjab alikkar ami kōmeḷeḷe, ak lale, jibadektok ña bwe in kōmeḷeḷeik koṃ. Er kaṇe jet iaan ṃakūtkūt ko ilo Laura im rej kōṃṃani rainin. Eṃōj amwōj loi kab roñjaki. Im kiiō jenaaj, koṃij baj bwilōñ wōt ak jenaaj eṃṃakūt im bōktok ejja jeran kar Kūrijṃōj eo tok jān aelōñ in Pohnpei iuṃwin tōl im oṇaake an Reverend Alik kab Reverend Rufus ñan aer kōṃṃane eṃṃakūt eo aer ejja ilo iṃōn jar in wōj jaar kōnono kake. Jouj im lale ṃōk. Ilo iien in kiiō program in ej bōk iien in ilo tadwōj im leḷọk naan in kaṃṃoolol eḷap ñan rikaki rein ruo jān Ṃakil raar itok ilo iien in raar bōktok jar in jeraaer kōn ikkure lōñlōñ kein jaar lo raar kōṃṃani. Im jenaaj eṃṃakūt kiiō im ilo iien in jej bōktok ri bwebwenato eo adwōj, Mister Jerke Laven, ioon mejatoto in ñan an meliak im bōbraak ikijjien bwebwenato in an. Reiṃaanwōj im lale ṃōk. Ibar motok ijin ñan aō itōn kwaḷọk jet ṃōttan jabōn kōnnaan ko ad ilo Ṃajeḷ in jān rūtto ro ñan rein nejid. Ijoke ṃokta ij kaṃṃoolol likao rein rej kōjparok kein kōnono in ñan an maroñ in, ak an maroñ in naaj kōjparok ilju an ajri raṇe nejid wōj. Bwebwenato ko ke jabōn kōnnaan ko in ikōṇaan bōkitok kiiō. Juon ej ba, kijin ibilej ḷọk im meñ ieni. Im eo juon, Inu jet ḷọk im meñ meto. Naan kein jet naan ko reḷḷap jān rūtto ro ad. Im eḷap unin bwe jen kōḷmānḷọkjeṇ kaki ak katak in leḷọk ñan ajri rein nejid bwe ren naaj ḷōmṇak kake ilju eo ej pedotok. Ijoke ikōṇaan lewōj aō iọkwe iọkwe ṃoktata ñan ṃōttan ko emān ilo tūrtūr in Ṃajeḷ in, kona ko emān, jabdewōt ro rej roñjake naan in jabōn kōnnaan kein ij kwaḷọk ñan ajri ro nejid im eḷaptata ñan ajri ro ilo jeplōklōk in Ṃajeḷ in kab ijoko rej roñjake naan in, naan kein ruo ij kwaḷọki ñan er ie. Er kein eṃōj aō kar ba, men eo ṃoktata, kijin ibilej ḷọk im meñ ieni. Innām eo kein karuo, Inu jet ḷọk im meñ meto. Ekwe inaaj itok ñan ṃōttan in ṃaan ilo jabōn kōnnaan in ej ba, kijin ibilej ḷọk im meñ ieni. Naan in ej itok wōt jān ikijjien irooj ro ad, ijoke ilo kōjjeṃọọji kij ko ñan kajjojo kajoor ak aḷap ro jān irooj. Innām eḷaññe ilo iien in rej kajjeṃọọj kōj in im irooj eṇ ej ba rupi kōj kein ñan ajej ñan aolep aḷap ro aō. Eḷaññe kar 100 aḷap, ekwe ewōr juon ḷōmṇak ippān irooj eṇ bwe en kōjniki juon kij. Im 90, 90 wōt. Armej in juon enaaj kanooj in būroṃōj im jañ im kōjekḷọkjeṇ bwe ewōr men eo eioon ilo ajej in ak kōjjeṃọọj in bwe ejako kōj eo an. Kōn men in, eaikuj kōmmeñ, eaikuj jañ, eaikuj būroṃōj, eaikuj kōjekḷọkjeṇ im kōḷmānḷọkjeṇ im eḷaptata lukkuun būroṃōj kake im jañ bwe ejako kōj eo an jān irooj in. Kōjin ibilej ḷọk im meñ iien ej kōj eo jān irooj me ejjeḷọk an juon aḷap ak juon kajoor ro raar kweilọk ḷọk iien eṇ me ekar kōṃṃane im kōjjeṃọọje kōj in. Kōj in eaorōk. Kōj eo eaorōk tata iturin irooj ak ippān irooj eñin. Im eḷaññe ejjeḷọk an juon aḷap ñe baj kweilọk ḷọk in 100 aḷap, example. Ak ejako an juon, ejako an ruo, ekwe erro naaj aikuj jañ. Bwe erro jeḷā ke ejako kōj eo aerro, im ejako maroñ eo, ak awa eo aerro kab iọkwe eo irooj eṇ ekar leḷọk ñan erro. Erro aikuj kōḷmānḷọkjeṇ, ak kwaikuj kōḷmānḷọkjeṇ ñe kwe eo, ak ña eo ekar jako kōj in aō. Iaikuj jañ. Āinwōt an ba, kōj in ibilej ḷọk im meñ iien. Iaikuj in kōmmeñ im ḷōmṇak ke kōjekḷọkjeṇ im būroṃōj bwe kōj in ejjab juon kōj eo emen in ṃōṇōṇō ñe ejako kōj in, ak emen in kabūroṃōj ṃōj ñan kajjojo ro im rej jab bōk kōj in jān irooj eo. Āinwōt an kar ilo jabōn kōnnaan in, kōj in ibilej ḷọk im meñ iien, iaikuj in kōmmeñ. Kōn ke ejako kōj eo aō ippān irooj in. Ta unin bwe en jako? Ekwe irooj eṇ wōt ejeḷā. Eḷaññe ewōr men eo kwaar kōṃṃane im ebōd, im ewōr jab pokake ñan irooj ro, im ewōr jab bōrokuk ippān irooj, roñjake jilōk ko an irooj, barāinwōt men otemjej ko kwō kar bōk kwōn kōjerbali im bōki ñan irooj, enaaj jako kōj in aṃ. Ke ejako, iaikuj kōmmeñ, ak kwaikuj kōmmeñ. Kōn ke ewōr aṃ kōḷmānḷọkjeṇ ke ejako kōj in ekabūroṃōj ṃōttata, kōj in ibilej ḷọk im meñ iien. Ejjeḷọk bar juon men kōj eo kwōnaaj kōmmeñ kake iturin irooj eḷaññe ejjab kōj in. Kōj in ebwe an kabōdbōd ñan kajoor iien otemjej, jej ḷōmṇak jenaaj utiej iien otemjej im bar kōṃṃane jet wāween ko. Ak eḷaññe ej jelōt eok im eṃōj an alikkar ke kōj in etimjan eok, kwōnaaj kōmmeñ, kwōnaaj jañ, Kwōnaaj keememḷọkjeṇ. Kwōnaaj būroṃōj. Kōnke ejejjet ñan eok kōj in libwilej ḷōke meñ iien in. Ejako kōj eo aṃ ilo iien ajej in eḷap jān irooj ḷapḷap in. Kwaikuj būroṃōj. Kwaikuj jañ. Kwaikuj kōmmeñ. Kwaikuj ememḷọkjeṇ kab kōḷmānḷọkjeṇ. Ke ewōr juon men eo Irooj eṇ etare kōj in ajoḷọk jān eok. Innām iaikuj in jañ. Iaikuj in būroṃōj bwe kōj in libwilej ḷōke meñ iien in. Eñin jabōn bwebwenato ak kōnnaan eo iṃaan ikōṇaan kwaḷọk ñan ajri rein nejid bwe ren jeḷā ke naan in ej juon naan eo elukkuun aorōk ilo raan ko etto tok ñan rainin. Eḷaññe etūṃ kōj in aṃ irooj in ejab kōṃṃane, kwōnaaj jañ, kwōnaaj kōmmeñ, kwōnaaj ememḷọkjeṇ, kwōnaaj būroṃōj. Kōnke kōj in libwilej ḷōke meñ iien in. Kwōj aikuj in kōḷmānḷọkjeṇ ta eo kwaar kōṃṃane bwe en jako kōj in. Innām eñin ej kaalikkar ke ejako kōj in jān eok, kwōnaaj kōmmeñ, kwōnaaj jañ, kwōnaaj būroṃōj. Kōnke kōj in libwilej ḷōke meñ iien in. Kōj eo aorōktata iturin Irooj, ippān Irooj, kijen ṃōñā in rej leḷọk ñan kajjojo aḷap ak kwe wōt kwōjako, kwō kōmmeñ, āinwōt an ba kōj in libwilej ḷōke meñ iien in. Ekwe, ṃōttan eo iṃaan in ikōṇaan kwaḷọk ñan ajri rein aer rūttoḷọk bwe eaorōk men in ilo aṃ bōke, ilo aṃ likjab jāne, kwōj jañ. Āinwōt an ba kōj in libwilej ḷōke meñ iien in, kōmmeñ, jañ. Pojak ñan ja ak kwōj jañ, ak kwōj būroṃōj kōnke ejako kōj in eaorōk wōj ñan eok. Ekwe jabōn bwebwenato kōnnaan eo kein karuo, inuijet ḷōke meñ meto. Ilo aṃ kōjparok ak kōṃadṃōde wa in waaṃ, inuijet ajri raṇ ikōṇaan kwaḷọk ej ekwōḷ kaṇ rej eaut kubaak eṇ ṇa ippān abet kaṇ. Men kaṇ me rej lelōñ im dāpij kubaak eṇ, ekwe ekwōḷ eṇ kwōj pọput im kanooj in kadimdimi bwe en jab wōr jorrāān, etan men in inuijet. Ekwe ke rūtto ro raar likūt āt in ak likūt jabōn kōnnaan in, kōnke ilo jirriḷọk in men in, ewōr kōmmeñ, ewōr jañ, ewōr būroṃōj, ewōr jako, ewōr ajḷọk, ak ewōr ememḷọkjeṇ. Kōn men in raar ba inuijet ḷōke meñ meto. Ḷōṃa, jabdewōt ro ewōr wa aer wa. Im jabdewōt renaaj kōṃṃan wa aer wa. Ekwe keememej bwe ijo kwōj kōpopo ie in ilo bujen añōneañ in ilo kubaak in, ilo inuijet in. Kōnke eḷaññe ekōṃṃane juon ijiiō im men ejjab joñan an jorrāān wōt ñe etūṃ kubaak in. Kwaikuj kōmmeñ, kwaikuj jañ. Ñe lọmeto aō ioon men in, ḷot eo enaaj kōṃadṃōd. Ak kwe kwōmaroñ ke kōṃadṃōd, kwōn make ḷōmṇak ippem make. Ekwe wa ko an irooj ro, ekōn wōr ri kōṃadṃōd. Ijoke ṃadṃōd eo rej likūt ñan men in pitbōb. Juon kōṃadṃōd pitbōb. Ak iien otemjej ej kōmmeñ armej raṇ kōj waḷọk jorrāān in. Ñe eḷot kubaak eṇ im tūṃ inuijet eṇ, kwōjeḷā ke kwōnaaj kōmmeñ im meto. Ilo meto eto aelōñ im to aelōñ jān doon. Lukan lọmeto, kwaikuj in kōmmeñ im jañ. Kwaikuj ememḷọkjeṇ. Kwaikuj eñaktok aṃ kōn aolep men ko kwaar jeraaṃṃan kaki ioon ijoko jikūṃ. Kōnke iien eo āliktata kwōjeḷā ke etūṃ kubaak eṇ. Ekwe, ewōr jorrāān, ewōr jako, ewōr būroṃōj eḷaññe ejjeḷọk eo emaroñ kōṃadṃōde men in. Innām rūtto raar ba inuijet ḷōke meñ meto. Kōj kein ruo ak naan kein ruo, naan ko im eḷap tokjāer. Im iien otemjej waḷọk dān in mejed ej kōmmeñ kaki, bwe etke kwōjab kōmmeñ ñe iturin Irooj, kōj eṇ aṃ ejako, kwō aikuj kōmmeñ. Bwe kwōjeḷā kwō kōḷmānḷọkjeṇ ta eo ejako. Barāinwōt eḷaññe ejin kiiō, barāinwōt etūṃ inuijet eṇ, kwaikuj in kōmmeñ. Bwe ta unin ke ālij eṃōrṃōr im itok, ak eḷap kōto im wa etok, ak wa eṇ etūṃ jān inuijet in ta mour eo aṃ eṇ aetok āinwōt wa eṇ. Ak ñe etūṃ kubaak eṇ im tūṃ ino kein, ekwe inuijet ḷōke meñ meto. Ioon āne, ekwe kōj in bwilej ḷōke meñ iien in. Ippān Irooj, kōj eṇ an Irooj, āinwōt aō kar bwebwenato ilo jabōn bwebwenato ilo jet minit ko remootḷọk. Ak ilo meto, inuijet ḷōke meñ meto. Kōn men in, rūtto ro rej kanooj in kōpopo ijin. Bujen añōneañ. Bwe eañōneañ ḷe wōnṃaan. Iien eo ej wōr jorrāān, elitōñtōñ, ekōḷo tōñtōñ. Kwaikuj in kōjparok ilo aṃ bujen añōneañ, dāpij bujen, kōḷapḷap bujen inuijet in. Bwe en maroñ in dāpdep in dāpij wa in ñan aṃ juon kōjatdikdik jān juon jorrāān eḷap eo kwōnaaj ajḷọk im barāinwōt jañ im kōmmeñ ilo an wōr jorrāān in. Juon iien, juon wa ekar jerarōk ikōtaan an ṇo Mile, irooj eo ilo wa eo, etan irooj eo Ḷaantoḷọk. Ij baj example kake. Innām ebooḷ wa in kōn armej aer ioon ḷañ eo eḷap ṇa ikōtaan Arṇo im ilo etan wa in Kijeekālōñ. Wa eo irooj eo ej pād ie. Ekwe eḷak jān kiiō eo wa jab dik, eḷak kōmmeñ armej otemjej jekdọọn ak ewōr ri kōṃadṃōd wa eo an irooj ro. Etan ḷein Ḷōkanu, ṃweeṇ wōt ej ba ilo jabōn ak ruo in ilo men ej ba, ḷọk jān aeḷ an to ḷọk kwe, ejān ikiiō eo iwa jab dik. Ear ilọk kanu im ñe kwōbwebwe waaṃ, kōtar tok kiiō in. Ekwe, ekar tōprak ilo iien eo bwe ri kōṃadṃōd eo ekar kōtōprak iien eo. A irooj eo ear jañ, ear kūm, ear ñūr, ear būroṃōj. Bwe ejjeḷọk iien eo āliktata, eḷaññe ejjeḷọk emaroñ kōṃadṃōd, innām mour eo ejako ilo iien eo. Barāinwōt aolep armej ro ilo iien eo eḷaptata irooj eo kōn aenōṃṃan im jeban im jeraaṃṃan ko an kar renaaj kar tūm wōt ilo iien eo. A wōn eo ear kōjparoke? Ekwe kōn juon armej eo ekar baj pojak ñan tōre eo an. Im aolep otemjej jej aikuj in jeḷā pukot wāween kein rej pād ia. Bwe ewōr wōt ippān rūtto ro rainin rej pād wōt im kōttar. Ro rekōṇaan ekkatak. Ekwe ino jet ḷọk kōmmeñ meto. Kōjparoke bwe kwōn jab ioone bwe ilo lọmeto, ekabūroṃōj bwe ejjeḷọk ijo kwōnaaj jiroktok ie, kwōnaaj ḷak jiroktok ijabwejel. Aetok mejatoto, ejjeḷọk ijo kwōmaroñ ekkejak ie. Ñe jorrāān in ewōnṃaanḷọk wōt bwe ewōr jorrāān in ebuñ, etūm kiiō eo, a etūm ino jet ko, kwōjeḷā ke būrookḷapḷap ak jorrāān im būroṃōj eḷap, āinwōt an kar alikkar ilo ruo in ke eḷọk jān aeḷ an to ḷọk kwe, ejān ikiiō eo iwa jab dik. Ekwe āindein ilo jorrāān kein lọmeto, kōn wa, ino jet ḷọk kōmmeñ meto. Kwōban jab jañ ak kwōban jab kōmmeñ bwe jorrāān eo eḷọk ilo iien eṇ. Eaikuj in wōr aṃ būroṃōj im eñaktok aṃ kōn men in jeraaṃṃan im jeban ko aṃ kwōmoottok jāni. Kwō ioon juon jorrāān eḷap. Kwaikuj in kōmmeñ, kwaikuj in jañ, kwaikuj in būroṃōj. Ekwe er kein jabōn bwebwenato ikar bōk itok ñan ajri rein nejid wōj. Jab rūtto rein bwe eḷap ami barāinwōt jeḷā, ak ikōṇaan kakeememej ijo kuṇaad ñan ajri rein nejid ñan ilju eo ej pedotok bwe ren jeḷā ke men kein ekar wōr, men kein enaaj waḷọk wōt. Im men kein ekar jabōn bwebwenato ko jān rūtto ro, ñe rej roñ ke naan in kōj in bwe ej ḷọk kōmmeñ iien in, ren jeḷā ke kōj eṇ jān irooj im kwōtūm jāni, kwaikuj būroṃōj im kōḷmānḷọkjeṇ. Ino jet ḷọk kōmmeñ meto, ekwe ilo ino jet ippān koba ke, dāpij koba ke ino ke ie, kwōj aikuj in kōpopo ilo bwoj, bwoj en añōneañ bwe añōneañ eḷap wōnṃaan, elitōñtōñ ekḷotōñtōñ. Kōjparok jān jorrāān in. Ekwe, ejeṃḷọk bwebwenato kein jabōn kōnnaan kein aō. Iọkwe koṃ otemjej im eḷaptata ñan ajri ro nejid, rej naaj roñjake naan in barāinwōt jabōn kōnnaan kein ruo. Iọkwe koṃ otemjej, koṃ kanooj in eṃṃool. Jej kaṃṃoolol Tikōn Jirke Ḷapin, ālikin ad roñjake bwebwenato eṃṃan ṃōn eo an. Im ilo iien in, jenaaj bōktok jar eo āliktata im rej kōjeṃḷọk program in adwōj. Im jar in ej jebta eo an Senator Emos Jack jān Wōja. Im inaaj leḷọk mejatoto in ñan er kiiō. Lale ṃōk. Ilo iien kein etke baj jeṃḷọk eo adwōj in ippān doon ilo jọteen in rainin, jej leḷọk kaṃṃoolol ñan jebta eo an Senator Amos Jack eo im ekar bōktok dedeḷọk in program in ioon mejatoto in kiiō. Jabdewōt kōṇaan bōk iien in kiiō ilo etan management eo im lewōj kaṃṃoolol ñan aolep ro ipeḷaakin Laura e im raar lo eṃṃakūt ko an program in kab ro me raar jab pād ilo iien in ak raar lo jān TV ko nejier im rejjañin koṃ ñan wiik in laḷ bwe ejja ilo iien in wōt Alele TV program ioon mejatoto enaaj bar jepḷaaktok ioon mejatoto in. Iọkwe koṃ im kōjparok ami mour ak ilo iien in kiiō eḷaptata jenaaj leḷọk kaṃṃoolol eo an program in ñan rein tōllọk ier. Kaṃṃoolol eo eḷaptata ñan National Park Services eo im ej jurōk program in jān iien ñan iien ñan an pād ioon mejatoto im ñan College of Micronesia eo ej barāinwōt letok pein ikijjien eṃṃakūt kein im jipañ program in im ñan Joachim deBrum Memorial Trust Corporation ijo ekkā an bōktok collection ko an iuṃwin title eo Pitōk Pein Bubu im Jiṃṃa kab ñan RRE eḷaptata eo im ej ad wōt tō āne tōmeto ilo eo kūkki im kōjparok aolepen men ko bwinnid ikijjien men kein mour, ṃanit, jeraaṃṃan, utiej im buñbuñ ilo wōt iaḷ in jake jebōl eo.